Mar feçottún aibár cómot de, duniyar mazé neli aibár cómot de, hon manúiccúar gar mazé cóitanor duk ar di no fare, hon manúiccúar gar mazé cóitan de asé ar di no fare, ar di faijjé de hín hon manúic hín naki añára toi naki di no fare de bekka hon manúic cóitanor át no baze de, toi yián ekkána gorí zanibálla bóli sai. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ehón Molana sáb ókkolottún, imam sáb ókkolottún fúna zadde, duniyar mazé honó manúic cóitanor mosottún, cóitanor hát no baze de endilla honó manúic nái. Toi báiye buzíbolla sadde endilla honó manúic cóitanor mosottún hát baijjé de, ettún basi baijjé de endilla honó manúic asé né? Nobi óite loi, endilla fir, yani, ouliya óite loi, sahaba óite loi, honó ki endilla honó basi baijjé de asé né? Ehón añárar muúntun ar báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé añára nususe coriar mikká zodi añára nozor haçai sai, duniyar mazé honó ford, honó insán cóitanor mosottún, cóitanor dórattún basi no fare illa duwá hasti, uggwá Moriyam aláihissalatu wassalam, ar uggwá tañr beta Isa aláihissalatu wassalam. E duizon sára cóitanor mosottú honikka basi no fare. Uggwá sahih rowayat, muttafaq alaih hadis, Sheikhaine rowayat goijjé, Imam Bukhari rahmatullah alaih, Muslim rahmatullah alaih, e hadis shorifottún wadeh foriskar. Hadis shorif, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من بني آدم مولود إلا يمسه الشيطان حين يولد ويستهل صارخا من مس الشيطان غير مريم وابنها. ثم يقول أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Surat Ale Imran, 36 nombor ayat. Bukhari Shorifor mazé 3731, Muslim Shorifor mazé 2364 nombor hadis. Hadis sahih, hadisor mazé honó kismor gubar nai. Hadisor motolob óilde, honó boni Adam cóitanor mosottún, cóitanor endilla thip de de bóli engoriya, guta de de, guta de de, añárar Rohingya hotár mazé. Cóitane guta no de de boni Adamor bútore honikka nai, illa Moriyam aláihassalatu wassalam wa ibniha Isa aláihassalatu wassalam. E duizon sára ar honó kiyá basi no fare. Tóile e hadisottún buzilam de, báiye buzíbolla saádde, ambiya óite loiyóre ze honó boni Adam cóitanor woswosattú, cóitanor mani, mosottún basi faijjé de endilla fua óibar cót honikka basi asé né? Tóile hadis ibáttu wadeh foriskar, e duizon, duizon sára ar honikka basi nai. Duizon sára ar honikka no base. Ekzon Moriyam aláihassalatu wassalam, ar uggwá tañr beta. E duizon sára ar honikka ki nai? Basi nai. Hadisottún wadeh foriskar. Emot añárattún hodin sisiyom mazé buzá foribó de. Masalan, hadis shorif mazé hoódde ki, honó boni Adam cóitanor gutattún basi no fare, illa duizon bare. Tóile muhaddisin ókkole, mufassirin ókkole hadisottún neladde, hoóde ze honó cis estesna, Arabir mazé zetará Arabi dá asón, mutaallimin asón, onora nahu sorof zano de tará, estesna dui kisim, estesna khas, estesna am. Yani, estesnar mazé, estesna mani forok gorí felon. Hóde añár femili bekkún aiccé illa gór uán baade. Hóde añára zedún femili, añáttu ítar mazé dóro munasabat óiye, biya cádi óiye dóro, hóde zedún femili asé bekkún aiccé illa añár boinor gór, illa añár boin no aiyé de endilla. Masalan, yiánor nam óilde ki estesna buli hoó. Bekkún aiccé illa ezzon no aiyé de. Tóile honó zagar mazé honó lofzó zodi am hoó fele de óile, ér bútore estesna táke. Mani alok táke ére ezzon, duizon, tinzon. Hókum hóde yián umumor uore diya za. Yián óilde ki nahwi kaida. Zetará nahwi sorfiyun zetará asé, tarár umum kaida hísabe añár ére ezzon no aiyé. Ére ezzon duizon aiccé. Yáni aksoriyot no aiyé de tolla aksoriyotor uore hókum diya za. Yíayo hádis córif ibár mazé hóde honó boni Adom cóitanor gutáttu basi no fare, e duizon sára. En hoiyé de ére, íba ene aksoriyotor mikká saiyóre, keén goijjé de? Nofi gorí felaiyé de. Yáni baiccé de ére asé, cóitanor mosottún baiccé de beca beci asé. Kintu umumi aksor bector no base de, cóitanor gutáttun, Etolla umumi hotá yián hádisor mazé hoiyé de, hádisor tawdih hotá hoiyé de. Zendilla niki masalan, ek kisím óilde ki, ebbar honikka no base dóro. Ére honó estesna de cámil nai. Yián waki'i hádisor mazé zendilla hoiyé endilla. Zendilla Kuran Córif mazé hoiyé de ki, "وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Illa ibá estesna goijjé de. إلا على الله رزقها. Honó dabba, ére, yáni zedún cis asé, januaror bútore bekkún goillé ar. Kéyal goijjó né hotá? Tóile ehón ei yián zodi hoó de óile Kuran Córif ayator mikká sailé bekkún cámil, ére estesna nai. Dusra cekol óilde ki, córi'i bafe ebbere honó kiyóre zodi cámil gorí honó hotá hoilé, ére córi'i bafe estesna táke, yáni forok táke ezzon, duizon, tinzon. Hókum agolibiyar uore diya za. Masalan, ala sabilil misal, Allah taala Kuran Córif mazé hoiyé de ki, "حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير." Zedún maita asé, ín bekkún haram. Añára dekí de hodún, maita mani murdariya, mora. Añára dekí de hodún mora jaiz asé to. Hodún endilla hodún asé niki no ki? Kuran Córif ayat, Allah subhanahu wa taala formar de ki, "حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير." Yáni zedún murda cis asé, ín bekkún keén haram gora giyé tuáñrar uore. Ayator mani yián. Kintu hádis córif mazé dekí de, "أحلت لنا ميتتان ودمان. فأما الميتتان الحوت والجراد." Hádis mazé asé de, "وأما الدمان الكبد والطحال." Musnad Ahmad mazé, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah hádis ibáre rewayat goijjé. "أحلت لنا ميتتان." Tóile e hádis córif, yáni ibár mikká zodi añára nozor aní sai, óre Kuran Córif mazé hoó de ki, "حرمت عليكم الميتة." Yáni honó kiyóre estesna no goré. Zedún murda asé bekkún haram. Hádis mazé hoó de ki, hoó de maitatan halal. Ki? Hóut, hoó de, hóut mas sino de no né? Tar baade jarrat. Jarrat hoó de firim tirim hoó de mallaya, takriban. E duinan cis maiyit murda óile jaiz. Hádis etebare. وأما الدمان الكبد والطحال. Kabad hoó de hoillari. Ín halal no né? Tóile ayator mazé hoó de umum lofz hoiyé, kintu córi'i bafe oinno zagar mazé nos asé de etebare hodún cis halal de dekír. Tóile honó kiyé agolibiyar uore honó cis hókum dile, onora buziba de ki ére estesna asé. Buijjó né hotá? Endilla akole ó toslim goré estesnare. Yáni, en hoiyé dóro na, umumi hókum ekkán diyé, akole mani no loi hodún cis. Buijjó né, añára akole buzi fari endilla. Masalan, ala sabilil misal, Kuran Córif ayat asé, "قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل." Tóile endilla, masalan, fukaha keram ókkole Beca beci ciz inor mazé bahás goijjé. Yáni honó ciz zodi umumi honó order di félaile éçe ki táke? Ezzon duizon noóileyo hukum agolibiyar uore diya za. In córiyi etebare, nosor etebare, akolor etebare, duniya etebare, ciz yián mani lowa za. Buijjó né hotá? Tóile Kuran ayator mazé hoiyé de ki, honó boni Adom cóitanor gutattún basi faijjé de nái, illa Moriyom ar tair beta. En zodi hoódde óile, tóile fukaha keram ókkole, mufassirin ókkole hotá uán zahér goittó saádde, hóde honó boni Adom hoiyé de bútore hóde estesna asé, estesna mane ekzon, duizon, duizon, éçe goilla asé. Odunore cóitane mos no de dile asé. Óittar Rosul sallallahu alaihi wasallam, yumkin gair, yumkin sahaba, bekkún umumi honó bekkún camil no éçe. Éçe ekzon duizon basi asé. Ze hádisor mazé Moriyom ar tar sahabzada en hoi duwa. Ítara baade yó asé. En hoitó saádde, en hulasa hotá óilde. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.